pozoru mało rozkoszna. Wydaje się senka ta, do klonu przytula się sosna i kocha, ile się da, i kocha, ile się da. Oplata subtelnie klon młody, bo młode igły ma jeszcze. Trwają zaś przyjdą chłody, gdy zaczną padać deszcze, gdy zaczną padać deszcze. Klon liście czerwone zrzuci, zieloną kocha sosną i coś igłami zanudzi, będąc przy nim radosny, będąc przy nim radosny. Następne lata i wiosny potwierdzą ten związek czuł, że może on być radosny, odchodząc od reguły, odchodząc. Odchodząc od reguły, odchodząc. Z pozoru mało rozkoszna, wydaje się scenka ta, do klonu przytula się sosna i kocha, ile się da, i kocha, ile się da. Latami podpiera klon stary sosny w jej czerstwej korze, lecz nadal czyni czary o każdej możliwej porze, o każdej możliwej porze. W oplocie trwając niezmiennie, przy słońcu i wiatru łopota, swe liście igły przemiennie gubią w corocznych słotach, gubią w corocznych słotach. Następne lata i wiosny potwierdzą ten związek czuł, że może on być radosny, odchodząc od reguły, odchodząc od reguły, odchodząc od reguły, odchodząc. Aneta Mlaś, Przetwory. Bez tłumaczenia, wyjątkowy wiersz, jest bardzo osobisty i nie wymaga tłumaczenia. W każdym języku brzmiałby niewątpliwie trochę inaczej. Przetwory. Sądzę, że nie jestem na czas i na porę. Zawsze lepiej wiązałam krawaty. Zlizywać miód to podobno sztuka ponad miarę. Może tym razem mróz nie rozsadzi słoi. Wietrzę najlepsze swetry z dziurami w miejscach łokci. Tym sposobem nawet stół ma swój udział w tej histerii. Nie mylisz się, mówiąc, że pragnienie ma w sobie coś z upolowanej zwierzyny. Między szkłem a podłogą mieszka komik i winowajca. Zamykam okno na strychu. Ściany pachną żywicą i sianokosami. Zostawiam ślad na klamce. Podobno ma odstraszyć zły sen, ale to tylko podanie, legenda. Imperatoria, wiersz mojego autorstwa, mój alter ego dzisiejszego wieczoru, Maciej Szymocha, bardzo proszę. Upadły rody Cezarów w czasach młodości Chrystusa i nienawiści naszej. W brzuchu Europy władzę rozciąga cień imperator. Modląc się o szczęśliwy wschód słońca, cierpliwi milczą nadzieją, głośni tłuką bezsilność. Na smutnych słupach obwieszczenia o poborze. Młodzieńcy w kolczykach piją pospiesznie, rozdzierają szaty nocy z dniem. W parkach pomniki bohaterów. Obojętne życie wózkami niemowląt przejeżdża obok. Matki, nie wiedząc, co wyrośnie, plotkują. Wiersz został przetłumaczony przez Agnieszkę Głowacką. Znakomicie przetłumaczony. Caesar dynasties have fallen in times of Christ's love and our hatred. In Europe's guts the emperor spreads the shadow of power. Praying for a happy sunrise, the patient silence hope.
the noisy break helplessness. On sad posts, conscription notices, the youths with earrings drink hastily, tearing the robes of night and day. In parks, hero memorials, indifferent life passes by in baby prams, and mothers, not knowing what will grow, gossip. Wiersz Anety Mlaś, zatytułowany Nurt. Odwracam na lewą stronę każdy fragment materiału, by sprawdzić, jak trwała może być miłość. W dłoniach, znanych mi od lat, tkwi moc przeistaczania piasku w diamenty. Nadwroczność oddziela czarną wełnę od reszty jedwabiu. Czuć w powietrzu szorstkość wilgotnych ścian. Sięgam do rwącej rzeki po najcięższe kamienie. Zawsze tkwiła w nich siła i pewność, że istnieje nieskończoność. Aleksander Gwoździak. The flow. Inside out I turn. Substance that there is. To see how lasting love might be. In the hands I have known for years. With strength to alter sand into pearls. Long-sightedness separates black wool from the rest of silk. The smell of coarseness of damp walls in the air. I reach out to the rapid river for heavy stones, forever filled with might and certainty, for the infinite exists. Szanowni Państwo, ten wiersz odczytam, bardzo osobisty, zatytułowany jest Dominice, bo dedykowany mojej córce. Wiersz został przetłumaczony przez pana Valeriu Butulescu, postać znamienitą w Rumunii. Powiem szczerze, czuję się nobilitowany przez to, że pan Valeriu zgodził się na przetłumaczenie trzech moich wierszy. Powiem tylko, że sztuki pana Valeriu tłumaczone są na ponad 20 języków, więc pozwolę sobie wiersz Dominico przeczytać w najtrudniejszym języku świata, w języku polskim. Dominice, to dobrze, że kobiety, które uważamy za małe dziewczynki, mają oczy jak okna. Patrzą, otwierając szeroko powieki. Skrzydłami okien wpuszczają świeże spojrzenie. W języku rumuńskim przeczyta ten wiersz Agnieszka, natomiast zanim to się stanie, poproszę moją córkę, żeby w języku chorwackim tłumaczenie pan Aleksander Arabadzic. Proszę cię bardzo. Tłumaczę na język chorwacki. Dominici, to dobre darzyny, koje smatram kao male curice i marzył oczy kao prozore. Gledaju, otwarają si roko kapci, kryklama pozore, pustaju zwiedł pogled. Agnieszko, w języku rumuńskim. Ej bine, ke femeile pecare, le lum, drepta fetite, au occhi, precum ferestrele, prives deschizandu și larg, pleo apele, prin aripile ferestrerol, arunca, privir proaspete. Terminy. Anety Mlaś, w tłumaczeniu Susan Dziury. Na język patua. Anetko, bardzo proszę. Ja już jestem ciekawa, jak w tym języku będzie ten wiersz brzmiał. Najpierw w języku polskim. Zimowanie to okres wzmacniania piór. Nie za blisko podchodzę do światła. Kurczy się od niego podszewka i skóra. Taką samą uwagą porządkuje się szafy i pali martwe owady. Wywieszone prześcieradła pozwalają na chwilę z zapachem dzieciństwa. Wybaczyć, to spalić wszelkie oznaki wątpliwości. A ja mam tylko dwoje oczu i jedno serce. Kupiłam kolejną parę rękawiczek. Brak krążenia to przypadłość wrażliwych. Nie ufam kobietom przesadnie szczęśliwym. Mają zbyt gorzkie źrenice. Niebezpieczni mężczyźni mają zawsze puste kieszenie. A ja biorę witaminy na suche oko. Absurd. To choroba najmłodszego pokolenia. Skrzydła składam na kształt kropli.
podobno to najlepszy sposób na dobry sen, aż do wiosny. Bardzo proszę Susan o tłumaczenie i odczytanie, bo dwa w jednym. Okay. Hibernating is a time for strength and feather. It come to the light that will close. It make the layer and the skin shrink. With the same attention, you tidy up your wardrobe. It burn the dead insect. Hanging out the sheet, make the moment for the scent a child would. For forget is upon all sign of doubt. Me just have two eye and one heart. Me buy one other pair of gloves. Lack of circulation is a typical for the sensitive. Me not trust woman me too happy. The me eyeball too sour. Bad man always have dry pocket. And me take vitamin for try it dry eye. Observe is a sickness for the younger generation. Me fold up my wing them in a shape of a drop. The best way to have a good night's sleep until spring. Znakomicie. Wróćmy tutaj do ziemi, gdzie pięknie rosną topole, bo poczułem się, jakbym był na Karaibach, na Jamajce. Dziękuję, Susan. Język hiszpański. Macieju, prosiłbym o hotelowanie w języku polskim. Hotelowanie. Gdy noc zaczepi cię pazurem, wstąp do hotelu, za światłami w prawo. Hotel z wodą wtopioną w emalię, z czerwonymi źdźbłami pszenicy, a szczury z szybami luźno mówiącymi alfabetem. Pomodlisz się za spokój lub za wyjście. Z kastetem jak ze ślubną obrączką możesz opuścić wnętrze, okradziony tylko z pieniędzy. Następną noc prześpij w poczekalni. W języku hiszpańskim będzie czytała Marta Drognińska-Ślusarz, która również tłumaczyła znakomicie ten wiersz. Cuando la noche te abordará con su gala, entra en el hotel, detrás del semáforo, a la derecha. El hotel con el agua incrustada en el esmalte, con las pajas rojas del trigo contra las ratas. Con los cristales de la ventana hablando con soltura en alfabeto. Rezarás por la paz o por la salida. Con castete, como con un anillo de compromiso, puedes abandonar el lugar sin dinero que te han robado. La noche siguiente, sueña en la sala de espera. Owoc, język francuski. Aneta Mlaś w języku polskim, zatem owoc. Moje nicości to moje wszystko. Świat siedmiu jezior, które przyszło mi teraz przepłynąć. Zanim z włosów spłynie ostatnia kropla, zasieje na dnie ziarno. Gdy przyjdzie po mnie czas, upiekę szarlotkę na dwa talerzyki. Moje nicości, talerzyków okruszki. To moje wszystko. Wiersz tłumaczony był przez Martę Drobińską-Ślusarz. Również zostanie odczytany. Bardzo proszę. Mon néant se monte. Le monde de cette lac que je dois traverser maintenant. Avant que la dernière goutte néglisse des cheveux, je vais semer au fond une graine. Quand le temps viendra m'emporter, je préparerai une tarte aux pommes pour deux petites assiettes. Mon néant, les éclats de petites assiettes. C'est tout. Przechodzimy do języka rumuńskiego. Kolejny raz dziękuję panu Valeriu Butulescu. Na sali jest Czesław Walczak, sprawca tychże tłumaczeń. Bardzo dziękuję. Cześćku. Kasowanie pamięci. Wiersz dedykowany Konradowi Sałaganowi. Niestety nie mógł być z nami, ale dedykacja pozostaje. Zacierę swoje ślady. Ślady prowadzą do kamienicy, na strych, do fletu, do urywanych wspomnień. One majaczą, majaczą i skamlą. A katanę miałeś niebieską. To taki skrawek nieba. Niewinne jest niebo. I czarne,
kiedy dochodzi sztorm i zaburza pamięć. Pamięci najwięcej jest w krwi. Ona jest bardziej pamiętliwa od serca. Serce uśpione nie powoduje zaburzeń. Arytmia pojawia się dopiero, gdy krew zalewa wspomnienia. W tym trudnym języku, w języku rumuńskim, czytać będzie Ania Bejnarowicz. Proszę cię bardzo. Iși șterge urmele, urmele du catri clavire, un pot, la fleit, la interrupere amintirilo, ele aiuriază, aiuriază și schiauna, iar sabietai de samurai ala albastre, am fel de fragment de cer, cerul este nevinovat și negru. Când devine furtună și ștulpure memoria, memoria se găsește că mai mult în sence. Ea este mai memorabilă de spere inime. Inime adormite nu produce ștulpureri. Aritmia apare abia atunci când sângele imunde amintirile. Bardzo dziękuję. Z wielką empatią i uczuciem, Aniu, raz jeszcze dziękuję ci. Język czeski. Czesi mówią, że nasz język jest śmieszny. Nie wiem, czy się państwo zgadzacie z tą tezą karkołomną skądinąd. Ja też tak uważam. Kasowanie pamięci. Grzegorz Szymczuk. Człowiek wielu twarzy. Zbigniew Teper. Mazanie pamięci. Zatlazuje stopy wedące do domu, do krowi, profletnu, do przetchranych wspominek. Oni blózni a skremlaj i katanu miała si modro od takowi kousek nieba. Niewinne i niebo i czerne, gdyż przyjdzie burze i sfruszuje se pamięć, pamiętuje najpierw w krwi. Pamiętuje se lepsze niż serce, uspane serce nie sposobie żal. A rytmie objawi se te prwiat, gdyż krew zaplawi wspominki. Tektonika. Aneta Mlaś na język hiszpański przełożyła oczywiście Marta Drobińska-Ślusarz. Anetko, bardzo proszę. Tektonika w języku polskim. Odmierzam ziarna, z których udało się upiec dobry chleb. Wiem, nie mogę zachować każdego oddechu dla chwil zabawnych z założenia. Rozdzieram stare koszule, by suszonymi śliwkami dekorować znajome schematy poranków. Nazywasz to obsesją nadmiaru wolnych komórek. A ja z głowy potrafię wyciągnąć tuzin białych królików. Zapominasz o sile wzroku. Dlatego wciąż nosisz mocno osadzone kapelusze. Mogę przysiąc, widziałam znienawidzone maskarady gwiazd, które starasz się udomowić. Martwiąc się brakiem czucia w kciuku, unikasz ważnych dat. Przebijasz taśmy. Zostawiasz wyschnięty atrament. Układam grymas na wzór litery A, choć wiem, że liczby mogą się gubić. Tani barszcz w końcowej sekwencji. Mogą być inaczej ustawiona. Na szczęście najsilniejsze kwiaty kwitną między skałami. Marta Drobińska-Ślusarz. Język hiszpański. Cuento tierno con que echo un buen pan. Sé, como puedo aguantar la aspiración para los momentos divertidos. Destrozo viejas camisetas para decorar las conocidas escamas de nuestras mañanas con ciruelas pasas. Dices que es la obsesión de la sobra de células grises. Puedo sacar de la cabeza una docena de conejos blancos. Olvidas la fuerza de la mirada y por eso llevas sombreros colocados muy fuerte. Puedo jurar que he visto fastidiosas mascaradas de las estrellas que quieres domesticar. Preocupado por la falta de tacto en el pulgar, evitas las fechas importantes. Rebobinas las cintas, dejas la tinta seca, hago la mueca en la forma de letra A. Pero sé
que las cifras se pierden fácilmente. Tirado en la última secuencia, podía arreglar mejor mi vida. Por suerte, las flores más resistentes florecen entre las piedras. Róża sama nie rośnie tak, że kolce imitują jej życia smutek, czasem strach i w ciszy się sumują. Róża, gdy w sobie czuje lęk, kolcami może skrzywdzić. I jak to mówią, w tym jest sen, gdy nie chce się zabliźnić. W porywach wiatr kuli się i w sobie się zamyka. Nie chcąc wyjawić, co jej jest w gestach introwertyka. Róża uroczą może być, obdarzać każdym łatki, wypatrzeć oczy i z nią żyć, jak lub też ukradkę. Róża rozkwita często tak, że jest przepiękną, czując, znając swój zapach i swój smak, w ogrodach dominując, promienia słońca pławi się, zachwyca i otwiera, tłumiąc zwyczajny kolce swe, z miłości do przyjaciela. Róża w kanonach piękna twarz, może i istnieć wiecznie, urodą, gracją również grać, w pamięci niebezpiecznie. Róża zapada nawet gdy bąkiem zahacza o jesieni, w konwulsjach lata nocach mdły, powraca swym wspomnieniem, zranionym róża jawi się, gestem jak tam utrwalony. Nigdy nie będąc nocy tłem, pozwala być szalonym. Ej! Thank you.